Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel ndipo mu nkhani zathu za msiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku la lero ndi yakuti msuso wachiwiri komanso osiriza wa opikisana pa mpando wa president omwe adakonza a Presidential Debate Task Force udachitika ku Bingu wa Mutharika International Convention Center BICC, pomwe anthu awiri omwe akupikisana pa mpandowu ndi omwe anafika. Awiri wandi adaliso kabambe a UTM ndi atupere mluzi a UDF, pamene a Joyce Banda a PP omwe anabwera ku msuso woyamba sanafike pa zifukwa zomwe asanafotokoze. Apita Mutharika a DPP ndi Alasa Chakwera nawo sanafike ku msusowu monga anachitiranso pa msuso oyamba uja. Ngakhale kuti omwe anakonza mwambowu akhala akukambirana nawo kuti abwere, mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba anafotokozera atolankhani kuti chipani chawo sichikufuna kuti chitenge nawo gawo pa msusowu, pamene chipani cha MCP sichinafotokoze kalikonse. Ndipo pa msuso wa ku BICC wopikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko atupere mluzi ati sibwino kumalonjeza Malawi zinthu zosatheka. Izi amuluzi ananena posusa zomwe adaliso kabambe ananena kuti akadzalowa mboma azasisa mtengo wa fetereza kuti thumba la 50 kg anthu azizaligula pa mtengo osaposera 50,000. Akabambe anayankha funso la mtengo wa fetereza omwe boma lawo lizakhazikise pofuna kuthandiza alimi kupeza feterezayo pa mtengo wabwino. Kumbali yawo amuluzi ati sanganeneretu mtengo wa fetereza lero, koma azayesesa kuti alimi azizapeza fetereza mosavuta komanso pa mtengo omverera. Ndipo polankhulapo asogoleriwa atupere mluzi ndi adaliso kabambe ati kukhazikisa National Economic Empowerment Fund NEF ngati banki siganizo labwino potengera momwe boma limayendesera ntchito zake. Amuluzi ati m'malo mwake n'kwabwino kukhala ndi banki ya zaulimi kapena kuti Agricultural Bank yoti ithandize kupereka ngongole kwa alimi ndi kutukula ntchito zawo. Iwo ati potengera zomwe zakhala zikuchitika mdziko lino ndi mabanki ya boma monga Malawi Savings Bank, MSB ndi kampani zina za boma zaoneseratu kuti andale amalowerera ntchito za mabanki ndi kampani zomwe zimasokoneza ntchito. Kumbali yawo akabambe ati usogoleri wopanda masomphenya ndiwo umasokoneza ntchito za kampani za boma. Ndipo tili pa nkhani yomweyomoyi atupere mluzi mtsogoleri wa chipani cha UDF abwereza kuuza anthu kuti iwo akupikisana nawo ngati woyimira chipani cha UDF pa chisankho chikudzachi, ponena kuti chipani chawo sichinalowe mu mgwirizano ndi chipani chilichonse monga ena akufalisa. Amuludzi ati chipani cha UDF sichikukhalanso nkhwapa mwa chipani chilichonse pa chisankho chikudzachi, ponena kuti khumbo la chipanichi ndi kusogolera dziko lino kuti mavuto omwe anthu akukumana nawo maka azachuma athe. Iwo amalankhula izi pamene amachitisa misonkhano yawo mdera la Mchesi ku Lilongwe, pomwe amachitisa misonkhano yoyimayima, komwe anatinso anthu ena olemera kale akupindula ndi kusowa kwa ndalama zakunja pomwe akumapeza ndalamayi ku mabanki ndi kukayigulisa mokwera pa msika wosavomerezeka. Ndipo nkhani yathu ina yosatira ndi yakuti adaliso kabambe ati asogoleri asiye kunamiza anthu kuti chuma cha dziko lino sichikuyenda bwino chifukwa cha ngozi zogwa mwadzidzidzi, mliri komanso nkhondo ya ku Ukraine. Pa nkhani yakuti anthu okhala malo omwe kumasefukira madzi m'maboma achikwawa ndi msanje asamukire malo okwera, akabambe ati sadzasamusa anthu koma kukonza njira zoti madzi azidusa ndi kumanga madamu kuti agwire madziwo. Koma atupere mluzi ngakhale agwirizana ndi akabambe pakulephera kwa atsogoleri kukhazikisa ntchito zofuna kutukula chuma, ati sizingatheke munthu kulimbana ndi chilengedwe. Iwo anena izi posusa zomwe akabambe anena kuti adzakonza malo oti madzi azidusa ndi kuwagwira pogwiritsa ntchito madamu. Ndipo tili pa nkhani yomweyomoyo mtsogoleri wa UTM adaliso kabambe ati pa nkhani ya ulimi azayambisa fakitale yopanga fetereza mzaka zawo ziwiri mboma kuti fetereza zizapangidwa mdziko muno komanso kupezeka pa mtengo wotsika. Akabambe ati fetereza mboma lawo sazadusa mtengo wa 50,000. Aonjezera kuti ntchito za ulimi zizalandira 500 billion kuti ulimi upite patsogolo. Akabambe omwe ati digiri yawo yoyamba inali ya Agriculture Economics komanso agwira ntchito ngati Agriculture Economist ati ali ndi ukadaulo weniweni wokwanisa kutukula ulimi mdziko muno.
ndipo mmawu awo adaliso kabambe ati ena alephera za ma mega farms chifukwa sizinali zawo anangobera mayeso. Iwo ati nkhani ya ma mega farms ndi ya ku UTM ndipo Amalawi awapase mpata kuti azayendetse ntchito imeneyi. Ndipo atupere mluzi a UDF ati boma lawo lizayitana kampani zomwe zili ndi kuthekera kuti zibwere mdziko muno kuzachita ulimiwu chifukwa boma silingayendetse lokha ma mega farms. Iwo ati alimeni akufunika kupasidwa mpata komanso kuthandizidwa moyenera powatukula kuti achite nawo ulimiwu. Ndipo akabambe popitiriza kulankhulapo pa zavuto la magesi mdziko muno ati boma lawo lizalimbikitsa njira zina zopangira magesi osati kungodalira magesi opangidwa kuchoka ku madzi okha ayi. Malingana ndi akabambe mu zaka zawo ziwiri mboma azafikisa mphamvu za magesi kufika pa 3000 megawatts. Atupere mluzi ati boma lawonso lizatukula ntchito za magesi popereka mpata ku kampani zakunja zopanga magesi kuti zibwere mdziko muno kuzathandizira ntchito yopanga magesi. Amuluzi ati kampani zofuna kudzagwira ntchito mdziko muno pa nkhani za magesi ndi zambiri koma ambiri akuopa kubwera mdziko muno kamba kakatangale. Ndipo nkhani yathu yosatira mtsiku lero ndi yakuti galimoto ziwiri zomwe zinanyamula mapepala ovotera zinanokoka ku ntcheu ndi ku Mzuzu dzulo. Bungwe la MEC lasimikiza izi mu uthenga omwe lalemba pa tsamba lawo la Facebook. Malingana ndi uthengawo, galimoto ya MDF yomwe inanyamula mapepala ovotera adera la kumpoto kwa boma la Nkhatabe yawonongeka ku Mzuzu ndipo oyendetsa anawuzidwa kuti akayime ku polisi ya Mzuzu pamene amadikirira kuti ayiwunike. Nayo galimoto yomwe inanyamula mapepala ovotera adera la pakati ku Chikwawa yawonongeka chapamphambano ya Njolomole Sangano ku Ntcheu ndipo akuti apolisi ndi magulu ena akhudzidwa anawudzidwa pamene amadikirira galimoto ina kuti akasinthe zovoterazo. Ntchito yotumiza mapepala ovotera kupita maboma onse ya mdziko lino kuchokera ku bwalo la ndege ya Gia mu mzinda wa Lilongwe ili mkati. Ndipo nkhani yathu ina yosatira mtsiku lero ndi yakuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Liberation for Economic Freedom a Edward Kabanje wati mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera achatsiretu ntchito anthu omwe akuti akusokoneza zinthu kuno kuma. Izi zadza kusatira zomwe analankhula mtsogoleri wa dziko linoyo posachedwapa kuti anthu ena akuno kuma agwiritsa ntchito madobadoba pogula mafuta a galimoto zimene zachititsa kuti mafuta awa ayambirenso kusowa. Pothirirapo ndemanga akambanje omwe chipani chawo chili mu mgwirizano ndi chipani cha DPP ati Achakwera atha kuchotsedwa mboma pa 16 September pano ndiye ndikofunika kuti agwiritsiretu ntchito mphamvu zawo pokonza zinthu. Ndipo nkhani yathu yosiriza mtsiku lero ndi yakuti lero mboni ziwiri zofunikira pa mlandu wokhudza waluso lopanga makanema phwando zikuyembekezeka kukapereka umboni wawo ku bwalo la milandu ku Lilongwe. Pa 21 mwezi watha mboni izi zomwe ndi amayi a msungwana yemwe akukhudzidwa pa mlandu komanso msungwanayu sizinabwere. Kusatira izi bwalo lidapereka mwayi wina kwa ambali ya boma kuti ayesenso kuzabweretsa mbonizi. Malingana ndi oyimira oganiziridwayo khwima mchizi ngati mbonizi zipitirire kulephera kupita ku bwaloli pali kuthekera kuti mlandu ukhoza kuthetsedwa. Phwando akumuganizira kuti amagonana ndi msungwana wachichepere mobwerezabwereza komanso kuzembetsa mwana. Padusa pafupifupi miyezi isanu chiyambireni mlanduwu. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani mtsiku la lero. Ndipo mu nkhani zathu za mtsiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani na ma video omwe tikhale tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.